inesonyenye ndawi mwapete moni kuti marenga zola ni ulusendo litoni kupata kuwambira ni sembo kwambiri Bebebe oye Bebebe oye Bebebe oye Ilongo oye Akazata oye Akazata oye Mwenye Mwenye Ndivyo kwambili ndo sanga kwambili kora nyingi choncho kuti manjanja machikoni maubawe nikuli zongo kwambili Kitilize kwenda Limoze yana manja mpaka 6 Septemba baja leo nangoima ndikula kumpoto kwa Mungu ama ndlabu ya vuno wakaindi raya ituba wasingi Jojo ndikuzuwa kwa mbili kwada Mwende kwino kila kune matokea ageni kutoka ula Mungu ama tiko mana pansi ngaro weni wakulu pansi Jojo ambia ukasa nonse Zika kambi, zika Ma viete. Udik bang bang. Wajan tolido sasa. Fire ma bomba badi. Kutika boom, drop the bomb bani. Yeah, ma viete ko banga ambush. Once again. Ma viete menye ambush them. Kabadam Allah MCP ndikanda huru Stones alibasi Stones kanda wa mwene Allah another one bite the dust MCP you don't know what I mean bite the dust another one bite another one bite the dust hey my Stones buddy MCB yetu ndipo sitisia kama kubona ni fire ndipo sitisia mapuzo because ino ni zisiru kwambiri ndina zisiru kwa ndipo ni mbuzi inu dalwana ni ziko bene mwale unongera no mafuta kumafa lesa antu malaini nje antu kumamenyana zisiru ule mujani ayi uzimpasa ule mujagwera nditate wandani na nusu machendia ntakani pe Allah tabasani mbama meneo
mukampeza munthu naka kuti boma ndilo mwene kumpasa stones. Mpase ni ma stones iyi. Kupeza munthu akunena kuti achakwera my vote mabwande pati. Sekretary zopusa, makonda sima sekretary zopusa, and no sofunika solemu ya, ndipo simungatiwa pyeza ya. Chifuka ife ni mafana ushipa. Imena simuziwa. Munakafusa kale history ya mafana mene kuti kiti mafana mene ali ku Malawi. Amabanga zotani. Amabanga zotani. Mukamva kule ni ma gangster neni ndani ndifeyo. Ulasa ni lwenelo. Ulasa kutumbula ni lwenelo. Betukulo wote namwe. Ni malasa lwenelo mwene. Nevertheless, ndiye muntu sizoti sisekirira mbava mwene mbava zikugubelani mukujedwa masuku pa mutu tumagayi. Mukujedwa masuku pa mutu magayi tasekola ni maso muone. Mena kugubelani. Ndiye china chisika ti vitumbiko mumba. Vitumbiko mumba. Chisiru chini. Vitumbiko mumba au tizidi vitumbiko mumba. Muntu ni mbava chabe mene ya mwene mbava ili limwasi ndichakula chochi. Chakala kukusuzani yo. Nemezeka ti vitumbiko mumba. Muntu vitumbiko mumba ni mbava number 1. Akwa punisa bamboke kuba mesa ni vitumbiko mumba. Chakwera punisa kuba ni ndani. Niki Jaguera wapunisa bamboke kuba. Yetu. Ndamina waonesa mastyle. Okalenga nzake ndani vitumbiko mumba. Ugu ale marumbi ya kubela muti musaidi. Inisuma ngadaba ya ndipita ku Jamaica. Chiguru kwa wiki kapanga tour. Vitumbiko mumba ndama kuzitenga. Zotumiza chiguru bila kuchomeka kapanga tour kukumani Buju Banton. Zimai wako bene koso kumada ndaula kuti mkulu yibanje. Anabwela ngati wina ngati kuti rasta wina wake wa komano ndi body head, bloody clad. Ndi bombo clad. Zimai amene wako Jamaica wambona fire. Tapita ngochi mukayione video ine. Wambona fire amwene kuna kuti mkulu yanabwela kuzama kuti yeye ndo yani ochi rasta. Komandiani ndi screw face. Kubelesa adi kubelesa ujira adi Burning Spear ku Malawi. Basi kuntenga so Burning Spear just kumpisa kuchikanga. Iwe Burning Spear ndi chikanga zokuza na badi. Iwe si rasta. Iwe ndi screw face. Kupita ku Jamaica kwamba kumakagula manyumba magashi. Zimene jaso kumanda bota mesa wa kuta uchoko ziko sauka. Sumo bwelese chiguru china so ku akumana ina Buju Banton wamba kugula nyumba so konkulo ku Jamaica konku. Zima iso kumada ndaula kuti ya mwene vitumbiko mumba ndi con artist. Ndi con artist kundandaula kuti ku Jamaica. China chikuti vitumbiko mumba kufuna kukonza zinthu. Chisiru. Magai anthu asowa pasaule mwamva. Mwamva magai. Chakwera isimbale watu. Chakwera isitate, chakwera isikholo. Kholo silizunzana nake choncho. Ine sinamete ulepo kholo likuzunzana nake choncho amwe. Kumajira ana munthu masuku pa mutu anaja kumakala kumatuwa mbu iye wavala mabireka dina amwene ndikumapolishisa so sapato anaja kumacha pesa so magama ziyaso pati komana jakati batadi dibe sapato ku school ndala ndilibe alipazodesa kumwamua akuja nyama avala masuti ana kunyumba angu tuwa mbu. What am I saying? Sizoma lemegeza jisiru. Okay? Paduka ripoti. Unanena kuti atomo mpinga njira. Atomo mpinga njira. Nda billionaire, Atome mpinga njira sana mbendelero. Ine nizaka zingati 40 chakude. Atome mpinga njira nazo nizaka 5. Amabwela daily ku school kuchichiri kusantenga William mwana wao. William Mpenga njira nanzi walini zaka 5 standard 1 mpaka na primary yose nimaona bambo ajama bwela daily kuchichiri kusantenga William amjoka kubanja lolemela kuna miwawa kujoka maka kuna miwawa ya bambo kama santenga bajani mabenzi ya black koma amjoka kuna miwawa kuja kumabwela kuchichiri kuja kumaza kala bansi kusiazi masofa
nene nkadabo kuti William kwa nkulimira banja ndi kuchichitiko komano William from standard 1 mpaka na school yose amakama number 1 William mpinga njira ngati mukola ndi kunama mfuse ndi tuikale chirwa ngati manziwa tuikale cha mukamfuse sa William mpinga njira kapena mfuse Louis Ulaya akina mbasa wa wanyamene ndi ando kamanena kuti munthu ndi billionaire simatenga nthawi Jay-Z ndi billionaire Jay-Z mzada namba li Jay-Z anamba kuimba ine ndili ku primary tusa mabama mwene tusa mabama nyimbo panga tuwa achakwera ndalama zimene azipeza tonchuza apanga cha do you know how long zimatenga mundu kupeza 600 million kwacha yeah $600 million ndrama solo la chakwera paoka izili situkamba za chimwendo banda situkamba za kunkuyu situkamba za ena ndi wotero mu MCP omwe aba amene akuba tungukamba chakwera yekha mothandizidwa ndi mumba ndi niki chakwera watulusa ndrama mbayi yekha ndipo sitimanena kuti billionaire sitimanena kuti munthu ali ndi 1 billion ku banki ayi atwa mpinga njira ja his worth my investment my stocks my share my assets ngona yebo ndeze zino likasipangana pa mo stima kuti mabolo uyu his worth mwakuti koma chakwera liquid cash ndrama ma account 600 million kunoko amwene kunoko kwa mero kunoko akugula nzima nyumba imozi kunoko amene kunoko ndi 350,000 kumagula manyumba ngati mazi kugula mwene ndikuti agula ampita kujomeka Joshua ampita kwabwera ali nzima nyumba ku Cape Town ma account ku Europe ali ndi Swiss account ma account ku China ma account ku Singapore 4 years amweni pomwe athume mpinga njira atenga saka 40 akukira nchiko kutafika momwe afika pacha and nene mboni chifukwa ndikwadziwa mwana wawo William ndinene ku school mwana olimbikira ngati kwa kusauka kuma kwa kulimira bambo anga bamujosa masofa kuma ngamukazika pansi badoti kuje pa cement kuchichiri pomwe ali baja William baja he deserves it sana ngobasidwa kuti ayo William mwana wa mpinga njira ufika hapa yi ndicha gasi ndicha zeru chalimbikira chapanga wapanga ziti yini mpasa ule the president class mwisi makana mbwa muntu olimbikira ngati kwa kula kusauka popo mafika bajibudi ya ayi ngoyene dukapo bokala kabacha bambo yake pofika baja agwira ntchito taya Italia mwene ni pesesa nizo bini muntu wina ano angobwira lolero ndilo 4 years amwene $600 million muntu mmozi bambo andana mene tati wandana mene mapala yake kumene sitinga munyengerere bachendi yako kumene iwe mbole yako sopati iwe ufe kumene mbole yako sitinga kusekerere ya machendi yako kumene ufe kumene iwe ufe andisifulika yonche maimo ja wewe ndeba zisechani ndeba zisechani muntu mmozi ukwaniki chakwera basi ukuma million ukuwa awa vitumbiko mumba basi ma $1 million ukuso je mwendo ina kuti boma ndilo mwili ando kujeni mashuku ba muntu mukuzunzika mukuvutika mukumwalira kuzibanda kulibe mankhwala mastolo mulibe zakudya nyumba muli njala ndrama zikusowa matenda umphawi adamini yote zimpasa ulimi tate waziku tate watu machendi yako nditu tate wandana mini iwe mbole yako takala basi tampasa ni mastonzi amini tampasa ni mama amini yoyo antamini iwe sofunika soko masikirina ya kukupitikani na kukuonongani huku kukubilani zimze mbili mukuzuzika
4 years iwe 600 million muntu mmozi ya chani iwe. Ndilama emene pito kumalawi kwanthu osauka anthu akumwalira kola ni njala mwene. Iwe busy kutenga zindilama zonsezi kutenga za chani iwe mbole yako iwe matende yako iwe. Tampase ni put head ameneyo. Mpase put head ameneyo. Boma ndilo mweli mpase ni mastonzi ameneyo. And we say what you pay me wawa. Zisiru zantu. And mina kufutikira mweno basi sindrama mwene ya mwene. $200 mwene ndi 1 million kumalawi. $200 ndi 1 million kumalawi inu. Ye wangolenga ka 200, 1 mpaka 200. Inu mwalenga 1 mpaka na 1 million. And the salary yao ndi 100,000. Tumbala jimanga 100,000. Sugar 4,000. Nkugu 30,000. Lenti 100,000. Magesi 20,000. 50,000. Mazi 10,000. 20,000. Kuti mukamakhala inuyo mukuona ngati kulona malawa kupanga survive bwanji. Amwene anthu akumva kuwawa amwene kulululu kwa amwene sumaona mwene machende anu mbole anu sumaona mwene inuyo amwene chonsecho mumapanga kampeni ngapita mamizimo umphawi mukuziwa kumaso kumatengaso ndalama za mphawi nkumayika nthumba nkumajira nkumanyengera nkumapereka mimba mumu. Wina nkumati boma ndilo mwene. Wina nkumanila kuti vitumbiko mumba wachinya penalty. Kalanga ine. Akuti imene jayo ya gola imene jayo ya gola mwene ya gola ku Malawi ya vitumbiko mumba ya gola mwene. Ndukumanyoza Jane Answer nzimayi wachungamo. Nzimayi yokuti sunga pite kulena kuti Jane Answer katene tipange madilu by 200 million. Akukanyira. Pita mutalika iwewe ungapita kamoza pita mutalika ti tibendrama 1 billion. Akukanira. Koma chakwiratu avomeratu. Ndipo ngati mbola ngati kuti Tom Mpinga njira ni munthu wolemera kwambiri ku Malawi mukunama munthu panopolemera kwambiri ku Malawi Chakwera. Wena kasamba ku position. Chakwera ni ndrama inu ndrama zanu. Kodi wabatu inu. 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 Ndikuti waba. Inu. $600 million. Timulemekezi. Timpase ulemu. Presidenti watu. Alina iso. Ali wajantoliro. Iwe si mvietetu. Tukuziletu hapa. Zokuti wajantoliro ya usiye. Usiye. Si zako. Usambe kumatolo nga dikuti ndifazi nzako ya. Za wajantoliro ya usiye siwe mviete. Mviete sama ngazimenezo. Mviete sama Malawi. Mviete sama abela ntosauka kumasia. Obanda mankwando kumamwalira mzipata mutu. Andu kumwe pila ndikudia kwa mwamwe. Andu kumakulukirika na ndu mpawa ya se. Kumavutika. Mviete mene yo. Si mviete. Zawja ntoloja musiye. Sino mviete. Inunda bombo. Inunda akape. Inunda zoba. Inunda prala. Achende. Nende inuyo. Sina kusekerere ni. Omwe amena makusekerera ni. Sina kusekerere ni. Opressa muntu oyipa kwambiri wazunzo. Ukuzunza kwambiri anthu mayi. Umuzunza ngati ndani. Ndi gulu lako. Mo pyeza. Ngona kuti ndi ngati ndi madolo. Sino madolo. Ndikukuzani sino madolo. Zibaseni ulemu. Sino madolo. Misaba nkule motumbwa. Ziko lomwe mukuti nyanga muzenda zoli. Anthu omwe omugayang'anira bansiwo muzafuna. Kameko kama mudalira mphamvu atatenga atachosa.
ka polisi mudalirako mphamvu zitatha chifukwa inu sina anthu opya mukuyuza anthu kuti akuvotereni akupaseni mphamvu muzitenga mphamvu zicha muzazunzira anthu panokha mulibe mphamvu ife mavyete tili mphamvu chifukwa mavyete feo sinamadikira munthu kuti adike government ndipo tikuchosa ni government ndipo musabona ngati ma video ndamasewera ma video yao kumenya penetrate munipesesa kalo wangu kayala mphasa munipesesa bani kalo wangu kayala mphasa mwena suma ziwa zina la programu hii zina programu hii ndi kalo wangu kayala mphasa ndiye mukamona ngati kuti basi ma video yao ndamasewera kuti kuti chano hii video mene ikulowa ndipo pomafika siku la chisankho mavyete apanga amasi 1 million votes yopita kwa APM yopita kwa Mutharika kutenga soboma Mutharika akutenga soboma from Nsanje tikuchitipa mavyete tonse takugwizana chintu chimozi Mutharika muna simukuziwa Mutharika kutenga boma muna simukuziwa boma ndira Mutharika anda kufuna Mutharika munebe sisi kuli kwa semu mfuse Mutharika mwene munebe sisi sinu kumvasa Chagwera ndikangova Chagwera anthu kumakhala mathandipuzo Chagwera mboli akapati yetu koma kuti banja ni Mutharika uku Mutharika wapa Mutharika ndiko ligose kufuna Mutharika zikwa kutenga nani ni mwana Mutharika yetu ndemona ngati kuti yawe mama kuti yaye Mutharika kutani akutenga akalowa nkhutu kayala mphasa wasaka chepesa yaye kama yala mphasa kutambalala ulikira pachani pa 16 moto mwene koma kuti kumene watamangira nthala mwene chongi pachimangapo awa ndi out izi nyasi ya bizinyawo out lero ndiye no after nokuti out tambe kutani umanga no mafana no sopano ndrama zidani zibwenzedwe manyimba onse amene achimwendo bandawo ndizagulisa ndrama ndizapasa Malawi 600 million ya Chagwerayo tizalanda Niki Chagwera asapita ku court akayankhe ndi vitu biko mumbayo akayankhe kuti kumeneko gone are the days oti muzungu abela Malawi no accountability this time you gonna be accountable mubwenze zinthuzo mubwenze musone ngati kuti ndama mwabazo simuza bwenza yayi mubwenza kalowa nkhutu katani kama yala mphasa